Khaui yapharo. Bagwi chwng phai tongo, tini ADC ni montri Shibcharan Debbarma, tai phaikha chini Debbarma, tai district ni sodosyo, chini block ni sodosyo, chini bwrwi rok. Chini kok mwthangno belai kheno hambai. Tini chini oro Ramchandraghat constituency bising khopjak. Chini Ratanpur ADC village committee ni chairman borok gwnang logi tongo, tei chini Ramchandraghat Tipra block committee ni chini secretary, tei chini Khowai district YTF ni chini member, chini joto mililaiwi, tei chini ADC village committee o thang thanglai chini leader rok, tini bubagrani je hamjakmani marino yapharmani, tini gunda wngthung, sari wngthung, rignai wngthung, omo hai khe chwng tini kami kami thang baglai tanglai, omo hai khe chwng teibo thansa bai teibo kwrwngwi bubagrani chobano kwplai khlaina bagwi joto chini Ramchandraghat ni joto lukurok tiyar wngjak. Tei bubagrani bade tei kebo no logi riya chini Ramchandraghat borok swmai tangjak. Omono chini paithak choba chwng kwplai wngna bwkhak joto lukurok Tipra Motha jotono sokpaijak tei Tipra Motha bade kunu party kwrwi kha tei Ramchandraghat o. Omo hai kheno chwng bwskango teibo agulai bwskangni one last fight choba chwng kwplai wngna bagwi joto tiyar wngjak.